Aprangsi KARDOM kadu kawe la nili video mate nili channel long ke langara do ana fastami nili hin mate karbitich 2.0 YouTube channel la hin fastami nali tumhan KARDOM nang pazeriglo lapen nili men ke kadu kawe ta chini put haila nili men laki Avinas Tiron lapen non ke lang bom nali tum labang ke karbitich 2.0 YouTube channel lo lapen pini bang ke nali tumhan Assam arlo keklang awring warsa putaksi labangso video long nang litumpan nang peklang pon ikpo lapen nang than pachini pon ikpo lapen non nang litum labangso YouTube channel long jongsi komane ingnot bahini jongsi nang ko homri mi pulote nang litum subscribe krepin pene nang litum ta dam dead rinon subscribe we togdi labangso dim ber ingol lapen adung het belar janta thegloi dakstami nang litum kaching hon pen ber ik denon lapen pinia bangke 2022 labang soning kana bangke pini hello kang ton iglo lapen penapenote ningkan kimi mate 2023 lo stame aningkan le just stame ningkan kimi le wang stame labang so YouTube channel long bangke nalitum kai keson nalitum la job information lapen pipini scheme lahai hui nalitum labang so YouTube channel long bangke tek ponlong ikpo mate la kai kia son sinalitum langlong ikpo tangte kadoka via fanta nilihin mate karbitich 2.0 YouTube channel la hin pestami ning advance la ning kan kimi akardom nang pajari iglo tangte pini labang so video aputhakle thiak pen chethan ponanang lapen lang ponanang Lapenon thiek pen lang polonang mate jithan polonang Assam Civil Defense lapen Home Guards record ben aputhak name of organization the Directorate of Civil Defense and Home Guards law lapen name of post bang the Havilder Constable and Platoon Commander the like thom post dolo lapen vacancies bang dak 251 ando lapen job category bang Assam government job lo lapen job location ma Assam lapen komasi ka apply long hima eligibility candidates from Assam penate madustame apply dun long iglo pen last date dak lang pon iglo na 1st January kalite lapen 3rd February lapen 5th February an labang so last date bang dak lasong se pipon na lapen application mode bang offline no lapen selection process da PST written exam interview la anse en ponpo Lapenon Assam Home Guards requirement 2023 vacancies details tak lang ponlonang aprang si Havilder labang ke grade 3 lo nang dum thek ponlong ikpol labang sodim 20 dia tha 36 ando lapen category wise bang nang tum dak select pon category wise dak ke thak pon pol labang 36 la Havilder long post bang ke you are domon 18 OBC lapen OBC dum han dak 9 lapen SC tum han ki thom do lapen ST plans atumhan dak 4 do lapen ST hills atumhan hini do ninghang hang abang phu abang phitum nalitum jogdani ninghang pulda dak jogdan iktame lapen salary bang 14000 pen 60500 lapen dak GP 6800 an long pon ige lapen labang sa holder post long bang nalitum SSLC ke pas abang phu mate abang phita joglo lapen other qualification nahi NCBB certificate nang po the person having SSL but processing the maximum NCCB certificate nang po lapen number 2 along bang grade 3 lalata dakta nang litum thek ponlong ikpo constable a post labang sodim dak 200 kadok ave dak post bang 211 do lapen category wise dakta thak pon po vacancies bangke lason thak you are tumhan 49 lapen OBC tumhan 8 SC tumhan 4 lapen ST plans tumhan 6 lapen ST hills tumhan dak 110 do dak nanglitum jogduni te jogdunon lapen EWS tumhan dak 34 an pipon la ST hills tumhan bang dak total da 110 ando ninghang hang abang putum bulate jogdun iglegon lapen salary da 14000 pen 6500 an dak pipon po lapen SSLC bananitum dia ekta qualification kachar leng deng bang SSLC pass on the chok nalitum prabjen pen labang sadim ki jogduni phansi nilhin pens tame chuni rilo lapen other qualification home guards certificate do pole nalitum pidno lapen number 3 lang bang platoon commander labang sadim bang total vacancies dak 4 do dak you are lapen OBC to man cha labang nili dak nalitum han than pachini ponik elo
lapen labang sodim ta qualification mang anang lapen other criteria of civil defense and home guard requirement citizenship in candidate must be Indian citizen and permanent address of Assam. Assam nang kedo abang phu mata abang fitum si dak apply donang pola pen permanent address certificate bang donang pola pen employment exchange system e donang pola pen local language labang kenang salo is Assamese lapen other state language labang nalitum thek nang pos tame Assamese bang dak thek vek nang po Assamese language bang lapen age limit dak tok pon iklo 18 to 14 years labang sangbong malam abang phu mata abang fitum jogdon iklong po lapen dak bang each calculation pola labang ken lapen x relation nale tum dak thek molongi lapen application fee ban dak sikang sitan nang application fee alam jitan ponote lapen la dak bang la an process avela lapen kenang sa documents nale tum dak upload nang pola lapen form fill up process lalo official website nale tum dam ignang po ke dam igning website bang slprb assam labang sodim dam ignang punali tum LABANGSO video description along stami link noin kai fly link LABANGSO link no nalitum bear pen nalitum registration pa pranang pol appendix nalitum login nang pol login that nalitum personal details education qualification high details fill up thais nalitum kenang sa solo documents an nalitum upload nang post signature pen cheng log photo lapen den nalitum submit nang post submit that pen fit la so form nalitum print out ik det nang po jala son lo lapen dat bang nalitum panili puthanang khan pachini pon to ipo starting date of online application submission 2nd January pen sidak chengpon po lapen last date bang da 31st January lanse last date Havilder post tum han maget lapen dat da constable tum han ma 7 January pen si chengpo lapen dat 5 February ansil last date lo lapen platoon commander la tum han bang 5 January pen chengpon po lapen 3rd February ansi last date anali tum dak pen kena la date banali tum kachini kena sodlo lapen non dak chengpon bom lo Havilder application form of on dak to cheng chilang stami cheng da ponon LABANGSO ni kan bang kijut lo penak po la sipini si kijut lo lasi pinap dik pen la te dak chengpon po mande pen lasi nali tum try don ingo Havilder post lo dapen ki online constable post long online lo nali tum LABANGSO dim le jogdun ikta chok laban nali tum ning hanglo ko sodim nali tum jog igma lapen application diak tha notification mate advertisement jos nali tum naing pulote nyali phana humri gon nili nak sanik po nali tum phan lahai application online diak tha advertisement bangke nili nang litum han nang sanik po lapen advertisement lang pa mi pen le nang litum apply ikdun jala hello process bangke lapen nang litum la sona video sikilang long ver lang veri pulto nang litum LABANGSO kaching hon pen LABANGSO channel ban nang litum subscribe ingon lapen adu hes nami belarjan thegloin dak nang litum berpon ikden lalo pulte nang litum arni wangsta ason update nalitum langlong ikpo lapen chini ikpo tangti pinia video long bang anchor lo lasik pena puthot kaprek pena bangke ningkan kimilo lasi ningkan kimiarni nilita video mission ason wan people ingsi abirta mission ason nalitum fan lapen nili upload le fanali ningkan kimi stame nili upload iki lapen nalitum stame langlong ikpo tangte pinia video long mal anchor lo lasi dume thakme katu kave karbiti 2.0 YouTube channel long kilang ra do anapasta nili hen pen KARDOM